Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkanlah, nama saya Saiful Anwar sebagai guru AKPK di SMPN 1 Atap Terpadu 1 Gunung Hejo yang akan memberikan kajian pasaran kitab kuning di Linunghung TV dengan mengambil tema syarat-syarat Fatihah dan tasdid Fatihah. Selamat menyaksikan dan mohon dukungannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a, al-hadis. Anak-anakku sekalian, siswa dan siswi SMPN Terpadu 1 Gunung Hejo yang Bapak banggakan dan yang Bapak cintai, alhamdulillah, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang alhamdulillah pada kesempatan yang berbahagia ini kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengikuti kajian pasaran kitab kuning Sapinah, yang mana untuk bahasan pada hari ini Bapak akan membahas tentang satu pasal yang ada dalam kitab Sapinah, yaitu yang berkaitan dengan syarat-syarat Fatihah. Untuk itu sebelumnya ya, lihat di kitab masing-masing dan ikuti apa yang Bapak bacakan. Semuanya sama-sama bacakan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Fatihati. Adapun syarat-syarat Fatihah, asyaratun ada 10. At-tartibu, yang pertama tertib. Wal muwallatu, dan terus menerus. Wa mura'atu, tasdidatiha, dan menjaga tasdidnya. Wa ala yaskuta, dan janganlah dia diam. Saktatan, dengan diam. Tawilatan, yang lama. Wala qasirotan, dan tidak pula yang sebentar. Yaksidu, yang ia bermaksud. Qat al-qiraati, memutus bacaan. Wa qiraatu kulli ayatiha, dan membaca seluruh ayatnya. Wa minha, dan di antara ayatnya. Al-basmalatu, adalah bismillah. Wa adamul lahni,
dan tidak salah bacaan, al-mukhili yang dapat merusak, bil makna terhadap makna, wa ang takuna halatal qiyami dan baca pada kondisi berdiri, bil pardi pada sholat fardu, wa ayyusmi'a dan hendaknya ia memperdengarkan, nafsahu dirinya, al-qira'ata bacaan Fatihah, wa ala yatakhallalaha dan hendaknya tidak menyela Fatihah, dikrun dikir, ajnabiyun yang lain. Mohon diperhatikan penjelasannya ya. Nah, itu secara bahasa nasional atau memakai bahasa Indonesia. Mohon perhatikan di kitabnya masing-masing ya. Dengarkan saja. Paslun ari ieu hiji pasal surutul Fatihati ari pirang-pirang syaratna Fatihah asarotun eta aya 10 atartibu kahiji na tartib wal muwallatu jeung kadua na tuluy-tuluy wa muraatu jeung anu katiluna ngaraksa huruf pihak pirang-pirang harapna Fatihah, wa muraatu tasdidatiha jeung anu kaopatna ngaraksa pirang-pirang tasdidna Fatihah, wa ala yaskuta saktatan jeung kalima ulah cicing kalawan cicing tawilatan anu lila, wala qosiratan jeung kagenep ulah anu sakedeung yaksidu biha anu neja manehna ku eta qosiroh qatul qiraati kana megatkeun maca Fatihah, wa qiraatu kulli ayatiha jeung katujuhna maca sakabeh ayat-ayat Fatihah, wa minha jeung tina Fatihah al basmalatu ari basmalah, wa adamulahni jeung anu kadalapan henteu salah maca, al mukhili bil makna anu ngaruksak kana makna, wa ayyakuna jeung anu kasalapan kudu aya maca Fatihah halata dina eukeur al qiyami nangtung fil fardi dina salat fardu, wa ayyusmi'a jeung kasapuluhna kudu ngarungukeun kana awak manehanana al qiraata kana maca Fatihah, wa ala yatahallalaha jeung ka-11 ulah nyelangan kana Fatihah dikrun dikir ajnabiyun anu sejen. Perhatoskeun ayeuna masalah anu berkaitan ya sareng syarat-syarat Fatihah. Hiji cenah tadi naon saurna? Kedah tartib. Aya nu terang naon hartosna tartib? Tartib hartosna maca eta Fatihah teh kedah berurutan sesuai sareng ayat-ayatna. Kan ayat pertama surat Al-Fatihah teh naon nu disebatna basmalah nyaeta bismillahirrahmanirrahim. Eta saur madhab urang, madhab Imam Syafi'i. Saterasna saatos bismillah tangtosna ayat-ayat anu sanesna. Leres teu? Ya, tina bismillahirrahmanirrahim teras alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim dugi ka waladhdallin. Berarti berurutan. Eta namina tartib. Pahami kurang sadayana. Anu kadua tadi nya. Anu kadua nya eta maca syarat maca Fatihah teh wal muwallatu hartina kedah terus menerus ya. Ulah kaselangan ku cicing anu lami. Contohna kieu ya. Ya. Maca urang teh surat naon? Surat
Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hayo cicing heula. Lami teh cicingna teh. Ya. Aya misalkan setengah jam atau 5 menit, namanya dilanjut Ar-Rahmanir-Rahim. Eureun deui. Maliki yaumiddin. Eureun deui. Berarti eta henteu mualah. Henteu tuluy itu tidak berkesinambungan. Jadi harus bersambung antara satu ayat dengan ayat yang lainnya. Itu yang dimaksud ya mualah. Eta anu dimaksud al mualah. Anu katiluna ya. Anu katiluna wa muraatu hurufiha. Ngaraksa pirang-pirang harapna Fatihah. Ulah aya anu kakantun dina ngaos surat Al-Fatihah. Lamun teh mah bismillahirrahmanirrahim. Ba na teh kedah kajaga aya ba, aya sin, aya mim, aya alif, aya lam ha kan. Jadi eta anu dimaksud urang ngaraksa kana pirang-pirang harapna Fatihah. Wa muraatu tasdidatiha. Ya, yang anu kaopat kedah ngaraksa pirang-pirang tasdidna Fatihah. Aya sabaraha tasdidna Fatihah? Ke aya bab khusus, pasal khusus. Aya 14 leres. Ya, tasdidna Fatihah aya 14. Engke aya keteranganana dina ngeunaan keterangan tasdidna Fatihah. Salajengna anu kalima wa ala yaskuta saktatan tawilatan. Wala qasiratan yaksidu biha qatul qiraati. Ya. Artina ulah eureun kalawan eureun anu panjang atawa anu sakedap dina maca Fatihah. Kalayan maksud hateteh bade mutuskeun eta bacaan Fatihah. Contohna Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, aya maksud nepi ka dinya we maca Fatihah teh eta ulah ya maca Fatihah model kitu. Jadi kedah ya, kedah naon berkesinambungan antara satu ayat dengan ayat yang lain. Salajengna ya wa qiraatu kulli ayatiha. Yang keenam maca sakabeh ayat-ayatna Fatihah kudu dibaca mulai dari ayat pertama sampai ayat yang ke-7. Bagi madhab kita ya, salah satu ayat surat Al-Fatihah itu adalah membaca juga Bismillahirrahmanirrahim wa minhal basmalah. Termasuk di dalam surat Al-Fatihah itu adalah membaca basmalah. Pahami oleh kalian semua. Misalkan Ismail jadi imam, kan kita menganutnya madhab Imam Syafi'i. Ya, ketika zahar membaca Al-Fatihah artinya dikeraskan membaca Fatihahnya. Ya, bismillahnya juga harus dibaca keras. Harus kedengaran baik oleh diri sendiri maupun oleh makmum. Sebab ya, kita berpendapat bahwa basmalah adalah salah satu daripada surat Al-Fatihah. Wa adamul lahni ya. Jeung anu katujuh henteu salah maca. Hartosna kade bisi ngarobah makna. Ya, tak gitu. Misalkan siratal ladzina an'amta alaihim. Ya. Misalkan dibaca an'amtu alaihim. Coba baca dulu semuanya. Ini apa? Surat Al-Fatihah. Yuk.
Masih ada yang kedengaran? Dod dibaca ba ya. Di sana ba atau dod? Dod, bukan ba, bukan walab dolin. Jadi kayak ada huruf ba. Nah, ya. Awas. Harus terpelihara. Tiap-tiap huruf Al-Qur'an itu harus jelas, ya. Jangan salah membaca. Nah, itu diantaranya. Takuna jeung anu kadalapan ya, kudu aya maca Fatihah halatal qiyami dina keur nangtung pil pardi dina salat fardu. Jadi kedah kabuktian maca surat Al-Fatihah teh nya kedah bari nangtung di mana urang ngalaksanakeun salat fardu ta eta nya ulah bari calik atawa bari totonggengan jeung sajabana nya ta eta. Terus anu wa ayyusmi'a nafsahul qiraah jeung anu kasalapana kudu ngarungukeun kana awak manehanana kana maca Fatihah. Ulah dina jero hate. Maksudnya membaca Fatihah ketika sholat jangan di dalam hati. Walaupun lagi sholat apa? Sholat yang bacaannya disirkan. Jadi ulah ning teuing, minimal ya harus terdengar oleh diri sendiri. Kumaha we lah contohna ngaharewos. Kan ai kata hati mah tidak kedengaran, betul nggak? Oleh telinga kita juga tidak kebenaran. Nah, apa? Tidak kedengaran, ya? Betul. Nah, jadi harus ada gerakan bibir. Ya, minimal diri kita sendiri mendengar bacaan itu Fatihah. Ulah dina jero hate, ya. Wa ala yatahallalaha dzikrun ajnabiyun. Jeung anu ka-10 ulah nyelangan kana Fatihah zikir anu sejen. Misalkan seperti ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hek maca doa anu sejen. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Jangan diselengi sama zikir-zikir yang lain. Paham? Nah itu ya. Kalau baca Fatihah ya, upami teh mah ngaoskeun surat Al-Fatihah, bismillahirrahmanirrahim langsung kana alhamdulillahirabbil alamin. Ulah diselingan heula ku zikir sareng bacaan anu sanesna. Ya. Nah eta. Jadi sekali deui ya, syarat-syarat Fatihah eta aya 10. Sampai di sini ada pertanyaan dulu, silahkan. Mengenai syarat-syarat Fatihah. Silahkan. Ada pertanyaan ya dari salah satu siswa mengenai bacaan Robbighfirli apakah termasuk menambah ya dari kalimat bacaan surat Al-Fatihah atau bagaimana? Eta maksudnya ya. Anak-anakku sekalian ya, bisa kita pahami ya. Di dalam surat Al-Fatihah itu ada merupakan kalimah doa. Coba pelebah mana kalimah doana? Ihdinas siratal mustaqim. Nah, para ulama terutama madhab urang sadayana, madhab Imam Syafi'i membolehkan Robbighfirli setelah membaca surat Al-Fatihah. Kalayan ulah ngamaksudkeun ya eta teh salah sahiji ayat tina surat Al-Fatihah. Tapi leuwih abdona mah dina keterangan anu sahih ya saatosna waladolin teh langsung wae urang ngucapkeun amin.
Kan aya dina hadis anu sanes sanaos derajatna hasan. Saatosna nyebatkeun waladolin teh nya diselengi heula ku robig firli waliwa robig firli. Paham? Ismail? Iya. Kita lanjut ya. Alhamdulillah. Pertanyaan mudah-mudahan ya bisa memuaskan ya. Ayeuna urang lajengkeun kana bahasan sapasal deui. Tingali sadayana kana kitabna. Paslun. Ngiringan sadayana paslun. Ari ieu hiji pasal. Tasdidatul Fatihati. Ari pirang-pirang tasdidna Fatihah. Arba'a asyara. Eta aya 14. Bismillahi fauqal lami. Hiji ari tasdidna bismillah eta luhureun lam. Ar-Rahmani fauqar ra'i. Ari tasdidna Ar-Rahman eta luhureun ra. Ar-Rahimi. Ari Ar-Rahimi fauqar ra'i eta luhureun ra. Alhamdulillahi. Ari alhamdulillah fauqa lamil jalalah eta luhureun lamna lafad Allah. Rabbil alamina. Ari rabbil alamina fauqal ba'i eta luhureun ba. Ar-Rahmani. Ari Ar-Rahmani fauqar ra'i eta luhureun ra. Ar-Rahimi. Ari Ar-Rahimi fauqar ra'i eta luhureun ra. Maliki yaumiddin. Ari tasdidna maliki yaumiddin fauqad dali eta luhureun dal. Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu. Ari tasdidna iyyaka na'budu fauqal ya'i eta luhureun ya. Wa iyyaka nasta'inu. Ari tasdidna wa iyyaka nasta'inu fauqal ya'i eta luhureun ya. Ihdinas siratal mustaqima. Ari tasdidna ihdinas siratal mustaqima fauqa shad eta di luhureun shad. Siratal ladzina. Ari tasdidna siratal ladzina fauqal lami eta luhureun lam. An'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ari tasdidna lapad. An'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Fauqad dadi walami eta di luhureun dad jeung lam. Ya, pahami lagi oleh kalian semua ya bahwa tasdid Fatihah itu ada 14.
Ingat kembali tasdidnya lafaz bismillah di atas lamnya. Jadi bismillahi. Jadi ada di atas lam. Berarti di sini lamnya kalimah apa di sana? Yaitu kalimah Allah ya. Jadi ada tasdid, harus jelas. Bismillahi. Ar-Rahmani, tasdidnya lapad Ar-Rahmani fauqur ra'i, ada di atas kalimat atau huruf ro ya. Ar-Rahimi, tasdidnya lapad Ar-Rahimi fauqur ra'i, ada di atas ro-nya juga. Alhamdulillah, tasdidnya lapad Alhamdulillah fauqal lamil jalalah, di atas lam lapad Allah, yaitu di kalimah lillahi ya. Di sana ada tasdid. Rabbil alamina, tasdidnya lapad Rabbil alamin fauqal ba'i, ada di atas huruf ba. Ar-Rahmani, tasdidnya lapad Ar-Rahmani fauqur ra'i, ada di atas ro. Ar-Rahimi ya, tasdidnya lapad Ar-Rahimi fauqur ra'i, ada di atas huruf ro. Selanjutnya Maliki Yaumiddin, tasdidnya lapad Maliki Yaumiddin fauqad dali, ada di atas dal. Iyyaka na'budu, tasdidnya lapad Iyyaka na'budu fauqal ya'i, ada di atas ya. Iyyaka nasta'inu, tasdidnya lapad Iyyaka nasta'in fauqal ya'i, ada di atas ya. Ihdinas siratal mustaqim, tasdidnya lapad ihdinas siratal mustaqim fauqas shadi, ada di atas shad. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin fauqul lami ya. Fauqad siratal ladzina, tasdidnya lapad siratal ladzina ya fauqul lami, ada di atas lam. An'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tasdidnya lapad an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin fauqad dodi walami, ada di atas huruf dot dan huruf lam. Dengarkan oleh kalian semuanya ya. Jadi pasal ini membahas tentang jumlah tasdid dalam surat Al-Fatihah yang berjumlah 14. Tasdid ini penting sekali untuk diperhatikan ya oleh kita yang membaca surat Al-Fatihah, karena termasuk dalam syarat membaca Fatihah. Jika satu tasdid saja tidak terbaca, terlewat ya, maka Al-Fatihahnya tidak sah. Berarti otomatis sholatnya juga tidak sah. Tadi ada yang mau bertanya seperti itu ya. Bagaimana kalau terlewat tasdidnya? Berarti Al-Fatihahnya tidak sah ya. Dan otomatis tadi juga sudah dijelaskan sholatnya pun tidak sah. Jadi tasdid Al-Fatihah ya, sekali lagi Bapak terangkan. Pertama, tasdid bismillah terdapat pada lam, tasdid Ar-Rahmani terdapat pada ro, tasdid Ar-Rahimi terdapat juga pada ro, tasdid Alhamdulillah terdapat pada lam lapad Allah ya, tasdid Rabbil Alamina terdapat pada ba, tasdid Ar-Rahmani terdapat pada ro, tasdid Ar-Rahimi terdapat pada ro, tasdid Maliki Yaumiddin terdapat pada dal, tasdid Iyyaka na'budu terdapat pada ya, tasdid wa iyyaka nasta'in terdapat pada ya, tasdid ihdinas siratal mustaqima terdapat pada shad, tasdid siratal ladzina terdapat pada lam, dan 14-nya yang terakhir tasdid an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin terdapat pada dot dan lam. Kesimpulannya anak-anakku sekalian ya, dari mulai tadi pembahasan syarat-syarat Fatihah, jangan lupa syarat sah pembacaan Al-Fatihah yang merupakan rukun keempat, ada 10 syarat. Apabila salah satu syarat tidak terpenuhi, maka tidaklah sah Al-Fatihahnya. Dan jika Al-Fatihah tidak sah, maka sholat pun tidak sah. Rasulullah SAW bersabda, la sholata liman lam yakro bi fatihatil kitab. Artinya
tidaklah sah sholat apabila di dalam sholat tersebut tidak dibacakan surat Al-Fatihah. Pahami kembali, syarat-syarat Fatihah yaitu 1, tertib, artinya sesuai urutan ayat dalam mushaf Al-Quran. Mana yang harus didahulukan, mana yang harus diakhirkan. Ya. Yang kedua, dibaca secara terus-menerus. Yang ketiga, menjaga semua hurufnya. Menurut keterangan para ulama, huruf daripada surat Al-Fatihah itu ada 156 huruf. Ya, emutkeun kusadayana. Saur keterangan para ulama, ya, sadayana huruf Fatihah aya 150 genep huruf. Yang keempat, harus menjaga semua tasdidnya. Yang mana tadi sudah dijelaskan ada 14 tasdid. Yang kelima, syarat Al-Fatihah jangan lama terdiam dan atau sebentar dengan tujuan memutus bacaan. Yang keenam, membaca seluruh ayat Al-Fatihah, ya, yang terdiri dari 7 ayat mulai dari lafaz basmalah, ya. Itu termasuk ayat Al-Fatihah menurut madhab kita yang kita pegang, yaitu madhab Imam Syafi'i. Jangan salah dalam bacaan hingga dapat merubah makna Al-Fatihah. Yang kedelapan, dibaca dalam kondisi berdiri dalam sholat fardu. Yang kesembilan, mendengarkan bacaan Al-Fatihah. Ya. Yang ke-10, jangan terselang zikir yang lain yang tidak berkaitan dengan sholat. Alhamdulillahirabbil alamin. Anak-anakku sekalian, ya, alhamdulillah pasaran Kitab Kuning dengan mengambil tema syarat Fatihah dan yang berkaitan dengan tasdid Al-Fatihah telah diterangkan. Mudah-mudahan yang mengikuti kajian pasaran Kitab Kuning ini, ya, mudah-mudahan oleh Allah ditambah-tambah ilmunya, amin. Dan mudah-mudahan kita semuanya, ya, bisa, ya, mengamalkannya. Adapun, ya, yang mungkin namanya manusia yang tidak luput dari salah dan hilap, mudah-mudahan Allah mengampuni. Wabil khusus kepada Bapak yang menerangkan tentang syarat Fatihah dan tasdid Fatihah, apabila ada yang keliru, ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuninya. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Dan juga, ya, semoga kita masih semangat untuk tetap mengikuti kajian, ya, pasaran Kitab Kuning Sapinah yang diadakan oleh Linuhung TV. Sekian dan terima kasih. Namun sebelumnya, marilah kita berdoa, ya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dijadikan golongan orang yang berilmu dan ahli mengamalkannya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mohon diaminkan. Lakal hamdu ya Allah ya ma'bud. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa salim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajmain, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyahum min ahli su'i wa ahli doir warzuqna wa iyahum ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa hulukan hasana wa taufiqa li ta'ati wa fahman nabiyyin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ngiringan sadayana subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta
astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi ghfana bima lam tana, Rabbi alimna alladhi yang fauna, Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatilana. Tawasalna bita'alumin, tawasalna ta'alimin, angtarzuqona alwasi'ah wa angtarzuqona amana. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.